يا واسع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نامي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم الفاتحة إلى أرواح أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأهل بيته الطيبين الطاهرين والصحابة وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من العلماء العاملين والأولياء والشهداء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. شهد لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا فاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمه المتواترة ومنانه الغابرة وآياته المتكاثرة، والصلاة والسلام على سيد أهل الدنيا والآخرة وعلى آله وصحبه الأنجم الزاهرة. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah, hari ini hari Senin yang pertama, Senin yang kedua, tepatnya tanggal 8 Juli 2024 bertepatan dengan tanggal 2 Muharram 1446 Hijriah. Mudah-mudahan di bulan Muharram, di awal bulan Muharram ini
apa-apa yang kita pohonkan, yang kita munajatkan, yang kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, kiranya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Muharram ini, di tahun baru Islam ini. Melanjutkan kembali pelajaran fikih 2 minggu yang lalu, sebulan yang lalu masuk tentang menjamak sembahyang. Ya, kemarin itu udah bahas, itu udah baca mengkosor, meringkas sembahyang. Nah, sekarang menjamak atau menggabungkan sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-jam'u baina sholatain, menggabungkan di antara 2 salat, menggabungkan di antara 2 sembahyang. Yang digabung udah ada ketetapan dalam agama, yaitu zuhur dengan asar, maghrib dengan isya. Zuhur dengan asar, maghrib dengan isya. Gak bisa dirubah-rubah lagi, gak bisa diputar-putar lagi. Zuhur, asar, maghrib dan isya. Nah, itu menggabungkan sembahyang. Asbabul jam'i thalathatun, penyebab kita boleh jamak sembahyang, zuhur di asar, asar di zuhur, maghrib di isya, isya di maghrib. Sebabnya thalathatun, ada 3. Yang pertama as-safar, disebabkan kita menjadi musafir. Ya, kita menjadi musafir, berlayar. Nah, dalam berlayar ini taqdiman wa ta'khir. Boleh jamak taqdim, boleh jamak takhir. Kalau posisi kita menjadi musafir. Yang kedua al-matar, disebabkan karena hujan yang cukup deras. Ya, hujan yang cukup deras diperbolehkan kita menjamak taqdiman faqat, hanya jamak taqdim saja, nggak boleh jamak takhir. Namun sebab yang kedua ini ya insya Allah tidak terjadi ya di Indonesia. Yang ketiga al-maradu, disebabkan sakit yang cukup keras. Ya, sakit yang cukup keras. Nah, dalam hal ini boleh menggabungkan sembahyang, boleh menjamak sembahyang taqdiman wa ta'khir. Boleh jamak taqdim, boleh jamak ta'khir. Ya, jadi penyebab 3. Kalau menjadi musafir, jamak taqdim atau jamak ta'khir. Kalau hujan yang cukup deras disertai dengan angin, ya itu hanya jamak taqdim. Kalau sakit yang keras, ya jamak taqdim dan jamak ta'khir. Kemudian ayyuhuma afdal, al-jam'u am tarkuhu. Sekarang mana yang paling afdal? Apakah kita jamak itu sembahyang walaupun kita musafir, ya, am tarkuhu, atau kagak pakai menjamak sembahyang? Ya, tadi kalau kita menjadi musafir, ingat ya, dikatakan musafir kalau perjalanan kita 82 km, dihitung dari batas kota. Ya. Sekarang posisi kita menjadi musafir, boleh menjamak sembahyang. Nah, sekarang ada permasalahan tentang jamak. Ayyuhuma afdal, al-jam'u am tarkuhu? Mana yang paling afdal? Mana yang paling utama? Menjamak atau tidak menjamak? Paham ya? Wal afdalu, yang paling afdal tarkul jam'i, meninggalkan jamak. Dia lebih afdal kita nggak usah menggabungkan sembahyang, walaupun posisi kita menjadi musafir, walaupun kita sakit, walaupun hujan cukup deras. Ya, paling afdal nggak usah jamak. Tapi kalau berjamaah juga boleh nggak? Boleh.
pendapat yang tidak membolehkan menjamak sembahyang. Ya, karena keluar dari pendapat ya imam yang tidak membolehkan menjamak sembahyang. Kita mazhab Imam Syafi'i, diperbolehkan kalau kita musafir kita jamak. Ada mazhab yang lain, walaupun kita menjadi musafir tidak boleh jamak. Kal imami Abi Hanifah, seperti mazhabnya Imam Abu Hanifah. Mazhab Imam Abu Hanifah tidak diperbolehkan kita jamak, walaupun kita musafir. Angin, hujan yang cukup deras, ambil sakit yang keras, tidak boleh jamak. Mazhab Imam Hanafi. Tapi kalau mazhab Imam Syafi'i boleh. Kecuali ya jamak lebih afdol. Tadi kan lebih baik mana ninggalin jamak atau kita jamak? Lebih baik kita tidak menjamak. Kecuali ya ada pengecualian. Berarti kalau kata-kata kecuali menjamak lebih afdol. Menjamak menggabungkan sembahyang itu lebih utama. Kecuali fil haji, bagi orang yang sedang melaksanakan ibadah haji fi yaumi arafah, di hari Arafah, fayajma'u zuhra ma'al asr taqdiman, maka afdal orang yang lagi haji menjamak sembahyang zuhur dengan sembahyang asar, jamak takdim. Kalau kita lagi haji di padang Arafah, zuhur dan asar kita gabung, jamak takdim, itu lebih afdal. Paham ya? Ya. Wahid. Kemudian lebih baik jamak wa fi Muzdalifah. Ya, ketika posisi kita ada di Muzdalifah. Ya kan, setelah kita wukuf di padang Arafah, kita diberangkatkan ke Muzdalifah. Ya, di Muzdalifah itu kita mungut batu 49. Ya, 49 batu. Nah, di Muzdalifah lebih utama kita menjamak sembahyang maghrib dengan isya secara takhir. Ya, jadi maghrib ditarik dengan isya di Muzdalifah jamak takhir. Itu ya dari dulu. Jamak lebih afdal kalau lagi wukuf di padang Arafah. Zuhur dengan asar jamak takdim. Di Muzdalifah maghrib dengan isya jamak takhir. Selebihnya lebih baik meninggalkan jamak. Ya, syurutu jama'in takdim. Kalau kita pengen ngerjain jamak takdim, ya jamak takdim, zuhur sampai asar ngerjain itu di waktu zuhur. Maghrib isya dikerjain di waktu maghrib, itu namanya jamak takdim. Zuhur asar kita sembahyang zuhur dan asar di waktu zuhur, itu jamak takdim. Maghrib dan isya kita sembahyang maghrib dan isya di waktu maghrib, itu namanya jamak takdim. Syarat jamak takdim al-bada'atu bil ula, ay at-tartibu fayabda'u bis salatil ula. Syarat jamak takdim, kalau kita ingin kerjain jamak takdim, yang pertama kita harus sembahyang yang pertama. Zuhur asar yang pertama apa? Zuhur. Nah, berarti zuhur dulu. Maghrib isya yang pertama maghrib, berarti maghrib dulu. Kalau jamak takdim wajib dia kerjain zuhur dulu baru asar. Wajib dia kerjain maghrib dulu baru isya. Kecuali jamak takhir. Kalau jamak takhir boleh asar dulu baru zuhur, boleh zuhur dulu baru asar. Kalau jamak takhir, boleh maghrib dulu baru isya, boleh isya dulu baru maghrib. Kalau jamak takhir. Kalau jamak takdim wajib zuhur dulu, wajib maghrib dulu. Kemudian syarat jamak takdim
niatul jam'i fiha, niat jamak di dalam sembahyang yang pertama. Niat jamak di dalam sembahyang yang pertama. Sembahyang yang pertama zuhur sampai asar mana dulu? Zuhur. Berarti niat jamaknya di sembahyang zuhur. Maghrib dan isya, niat jamaknya di sembahyang yang pertama, yaitu waktu maghrib. Paham ya? Ya. Artinya yang dui jamaat takdim, dia niat jamaat takdim fi athna sholatil ula, di tengah-tengah sembahyang yang pertama. Ya, di tengah-tengah sembahyang yang pertama dia niat jamaat takdim. Takdim ini juga hukumnya apa? Sunnah. Ya, hukumnya sunnah. Walau ma'as-salami, sekalipun dia niatnya bebarengan sama salam. Jadi dalam niat jamaah ini tidak harus bebarengan dengan takbiratul ihramnya. Niat jamaah tidak harus bebarengan dengan takbiratul ihram, kecuali qashar. Kalau qashar wajib bebarengan dengan takbiratul ihram. Kalau jamaah takdim enggak. Ya, ketika takbiratul ihram dia enggak niat jamaah. Ya, kapan niat jamaahnya? Entar barengin ame salam, boleh. Boleh. Paham ya? Jadi niat jamaahnya di tengah-tengah sembahyang, bukan di tengah-tengah takbiratul ihram. Wala yusharatu an takuna athna'a takbiratul ihram faqat. Tidak disyaratkan niat jamaah di tengah-tengah takbiratul ihram, tidak disyaratkan. Walakin al-afdhala an takuna athna'aha. Tapi kalau niat di takbiratul ihram itu lebih afdal. Ya, lebih afdal. Gitu. Jadi kita pengen jamaah takdim zuhur, niatnya lebih afdal di takbiratul ihram. Niatnya jangan panjang-panjang, Pak. Niatnya gini aja. Usolli fardhu zuhri jam'an. Udah cukup begitu aja. Ya, kalau dulu kita diajarin usolli fardhu zuhri majmu'an ilal asri gitu ya. Itu kepanjangan. Ya, cukup usolli fardhu zuhri jam'an. Makanya ini nggak perlu disebut. Itu kalau di kosor. Ya, ini kita cerita jamaah aja dulu nih. Cerita jamaah. Usolli fardhu maghribi jam'an. Ya, nggak usah majmu'an ilal isya, majmu'an ilal asar, nggak usah. Udah, usolli fardhu zuhri jam'an, udah habis gitu. Jangan terlalu panjang juga takbiratul ihram. Ya, takbiratul ihram nggak boleh panjang-panjang, ada batasannya. Berapa rakaat? Ya, itu 7 alif, nggak boleh ada lebih dari 7 alif. Takbiratul ihram itu nggak boleh lebih dari 7 alif. Kalau lebih dari 7 alif, maka takbiratul ihram itu nggak sah. Kalau takbiratul ihram nggak sah, berarti kurang rukun sembahyangnya. Berarti kalau kurang rukun sembahyangnya, kita dihitung belum sembahyang. Ya, jadi niatnya usolli fardhu zuhri jam'an. Ya. Lah sekarang ada niatnya bukan di takbiratul ihram, niatnya di luar takbiratul ihram. Niatnya gimana? Nawaitu jam'an. Nawaitu jam'an. Boleh cukup ya? Ya, paham ya? Ya. Terus dia lupa niat jamaah. Sebelum sembahyang zuhur dia niat bikin jamaah. Dia lupa. Takbiratul ihram enggak niat jamaah. Di tengah-tengah sembahyang juga enggak niat jamaah. Kelar salam baru ya Allah belum niat jamaah. Boleh enggak dia sembahyang asar? Enggak boleh. Enggak boleh. Karena syaratnya niat jamaah di sembahyang yang pertama. Sementara sembahyang yang pertama udah selesai. Jelas? Ya, jadi sembahyang zuhur kan di waktunya asarnya udah dari waktu asar. Kelas.
selanjutnya syarat jamak takdim al-muwalat bainahuma, berturut-turut di antara dua sembahyang. Zuhur sampai asar jangan ada jeda yang lama. Habis sembahyang zuhur langsung sembahyang asar. Itu syarat. Ya, jamak takdim habis sembahyang zuhur jangan pakai ini baca musabihat tasbih 33 kali, alhamdulillah 33 kali. Jangan baca itu dulu. Ya, kelar salam langsung dia lagi untuk sembahyang zuhur langsung. Itu namanya mualah. Ya, karena kita lagi jamak takdim. Nah, kalau jamak takhir boleh. Kalau jamak takhir boleh ditunda-tunda. Dia sembahyang jamak takhir. Ya, umpamanya asar dulu atau zuhur dulu. Kelar itu bentar aja deh. Asar kan jam 5, pegel perpinggangan ini. Boleh nih. Kalau jamak takdim tidak disyaratkan mualah. Kalau jamak takhir tidak disyaratkan mualah. Tapi kalau jamak takdim harus mualah. Berturut-turut. Hakaza begitu. Ya. Ya. Kelas. Itu jamak takdim. Jelas gak? Ya, jamak takdim jelas ya. Jadi syaratnya jamak takdim harus zuhur dulu baru asar, maghrib dulu baru isya. Satu. Kemudian niat jamak di tengah-tengah sembahyang. Enggak harus di takbiratul ihram. Tapi kalau di takbiratul ihram itu lebih afdal. Kemudian harus berturut-turut. Nah, sekarang jamak takhir. Ya, kalau jamak takhir syaratnya cuma satu. Ya, jamak takhir paling enak deh. Ya, jamak takhir paling enak jamak takhir. Nah, arti jamak takhir zuhur sampai asar. Ya, kita tarik toh zuhur di waktu asar. Maghrib sampai isya kita tarik toh maghrib di waktu isya. Bagaimana syaratnya? Syaratnya kalau kita mengerjakan jamak takhir masuk zuhur, ya masuk zuhur kita niat nawaitu takhirus sholati, aku niat mentakhirkan sholat. Ya, kita pengen jamak takhir zuhur asar, ya, atau maghrib di isya. Kita pengen jamak takhir. Ya, apa yang dilakukan oleh aulia sholihin, orang-orang fuqaha, orang-orang ahli fikih itu selalu dia ngerjain jamak takhir. Nah, kalau kita mau kerja jamak takhir di waktu zuhur, di waktu maghrib, kita niat nawaitu takhirus sholati. Dalam hati, aku niat mentakhirkan sholat. Paham Pak? Ya, kita mau jamak takhir zuhur sampai asar. Masuk zuhur, Allahu Akbar, langsung niat nawaitu takhirus sholat. Ya, nawaitu takhirus sholat. Maghrib dengan isya kita pilih jamak takhir. Masuk maghrib niat nawaitu takhirus sholat. Ya, takhirus sholat. Jelas? Ya, udah kita nggak sembahyang zuhur di waktu zuhur. Kapan sembahyang zuhur? Ya, di waktu asar. Masuk asar, ya. Kita sembahyang deh. Boleh zuhur dulu baru asar, boleh asar dulu baru zuhur. Mana yang paling bagus? Yang paling bagus zuhur dulu baru asar, maghrib dulu baru isya. Niatnya gimana? Niatnya jangan ada kata-kata jaman lagi. Udah niat aja usolli fardhu zuhri. Udah gitu aja. Pakai jaman lagi kan? Usah lah berniat tadi di waktu yang pertama. Jelas kan? Ya. Nah, kalau jamak takhir paling enak. Ya, jamak takhir paling ajib, udah paling enak. Ya. Nah, dalam hal ini jamak takhir juga ya tidak disyaratkan mualah. Ya, tidak disyaratkan berturut-turut. Umpamanya dia sembahyang zuhur rame, asar jamak takhir. 3:30 dia sembahyang zuhur, jamak takhir. Ya, nanti asarnya 5:30. Boleh nggak? Boleh. Kalau
takhir. Tapi kalau jamak takdim wajib berturut-turut. Paham Pak? Insya Allah. Ya paham ya? Ya. Plus. Kemudian sedikit lagi nih. Kemudian kita ingin gabungin jamak dan qasar. Ya, jamak dan qasar. Ya udah tinggal tambahin qasran doang. Tinggal tambahin qasran aja udah. Jamak takdim umpamanya zuhur ame asar. Itu pengen jamak takdim. Niatnya gimana? Usolli fardhu zuhri jam'an wa qasran atau qasran wa jam'an. Aku niat sembahyang zuhur di qasar dan di jamak. Udah gitu aja. Ya, berapa rakaat? Udah 2. Enggak usah kata-kata rakaat ini lagi, enggak usah. Ya enggak usah. Nah, setelah zuhur 2 rakaat, ya, langsung sembahyang asar. Niatnya gimana? Niatnya usolli fardhu asri qasran. Ada jamak lagi enggak? Enggak perlu. Ya saja aku sembahyang fardhu zuhur asar di qasar. Maghrib sama isya jamak takdim. Sembahyang apa dulu? Maghrib. Niatnya gimana? Usolli fardhu maghribi jam'an. Qasar enggak? Saja aku sembahyang fardhu maghrib di jamak. 3 rakaat selesai sembahyang isya. Niatnya gimana? Usolli fardhu isya'i qasran. Saja aku sembahyang fardhu isya di qasar. Itu jamak takdim. Nah, kalau jamak takhir ya masuk zuhur niat nawaitu takhir shalah. Aku niat mentakhirkan sholat. Ya. Kemudian masuk asar kita sembahyang zuhur dulu. Niatnya gimana? Usolli fardhu zuhri qasran. Enggak usah pakai jamak lagi. Ya, 2 rakaat langsung sembahyang asar. Niatnya usolli fardhu asri qasran. Ya, maghrib isya jamak takhir. Ya, di waktu maghrib kita niat nawaitu takhir shalah. Masuk isya kita sembahyang maghrib dulu. Niatnya usolli fardhu maghribi. Ya, usolli fardhu maghribi. Enggak ada jamak, enggak ada qasar. Ya, karena jamak takhir. Nah, setelah itu kita sembahyang isya niatnya usolli fardhu isya'i qasran. Jelas Pak? Ya. Nah, sekarang ada orang dia kagak niat mentakhirkan sholat di waktu zuhur atau di waktu maghrib. Ya, masuk zuhur kita niat mentakhirkan sholat kagak. Ya, padahal dia lagi musafir. Ya, dia lupa untuk niat takhir. Bagaimana sembahyang dia? Boleh nggak disebut jamak? Enggak boleh. Jadi zuhurnya namanya qadha. Sembahyang qadha. Niatnya usolli fardhu zuhri qadhaan. Ya, qadhaan. Karena di waktu zuhur dia kagak niat jamak. Ya, paham ya? Nah, insyaallah nanti niat-niat ini insyaallah ditulis Anda tulis di kertas dan fotokopi lagi. Amin. Ya, niat sembahyang qasar jamak takdim, qasar jamak takhir. Ya, kan dari mukanya sih emang tukang petualang semua. Ya, kalau misalnya jalan-jalan perlu juga. Ya, niat sembahyang qasar jamak. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al lahum fina wa la ma'ana sagiyan wa la mahruma. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la 'aiban illa satarta wa la jahilan illa 'allamta wa la maridan illa shafaita wa la
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala barakatillah. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi asyani